Halo guys, balik lagi bersama Mister Alpaka. Wah, kali ini aku di mana ya? Kali ini aku ada di taman nih guys. Taman bermain. Tuh, banyak anak-anak guys, banyak teman-teman kita di sini. Nah, di sini mau jalan-jalan dulu ah. Siapa tahu aku menemukan harta karun, mainan-mainan yang seru. Yuk, kita lanjut aja. Jangan pakai lama ya. Yuk, come on. Di sini ada nggak ya? Wah, wow ini sih tong sampah guys. Jadi kalau yang habis jajan, buangnya ke sini ya guys ya. Jangan kemana-mana karena nanti akan kotor. Ini tempatnya buang sampah guys. Yuk, lanjut aja. Apa ya? Oh, itu ada air. Apa itu? Sebentar. Apa itu guys? Yuk kita samperin yuk. Ini apa ya? Kok kayak... Oh, ini udang guys. Wah, kayaknya kita menemukan hewan laut guys. Ini udang warna merah. Wow, keren banget guys. Kayaknya bener di sini ada banyak mainan. Ini buktinya. Yuk kita cari yang lain. Siapa tahu ada banyak lagi. Yuk, come on. Nah, sini kali ya. Ada nggak ya? Ada nggak ya? Ada. Di sini kali. Oh, kok nggak ada ya? Tadi udangnya udah kita dapatkan, tapi nggak ada di sini. Aduh, di mana ya? Kali di atas. Wah, kalau hewan laut nggak mungkin bisa di atas. Ini kemana ya? Nah, ini di kolam renang mungkin. Itu ada aqua. Nggak ada guys. Mana ya? Apa itu? Loh. Apa itu? Kita gedein yuk. Apa ini? Wow. Ini ikan kembung. Dia bisa menggelembungkan badannya guys. Ih, lucu banget ya guys. Keren. Tuh kan aku bilang juga apa? Di sini pasti banyak mainan guys. Nah, termasuk ini tadi. Tadi kan udah udang, sekarang ikan kembung. Nah, yuk kita cari lagi yuk. Aku semangat banget nih guys. Pasti banyak yang lain. Ayo. Oke. Sini ada nggak ya? Ada nggak ya? Kok nggak ada sih? Ya nggak ada. Ya, ini nggak ada nggak ya? Ya nggak ada juga. Ya. Apa itu guys? Ini kuda laut guys. Wah, keren banget ya. Warnanya warna orange. Perutnya putih. Wow, keren banget. Yuk lanjut yuk. Pasti banyak yang lain guys. Yang ini kita simpan dulu ya. Ayo kita lanjut. Di sini nggak? Oh, itu kandang burung guys. Bukan. Aduh, mana ya? Aduh, bukan. Wah, ini kolam renangnya guys. Keren banget. Apa itu? Itu apa itu? Wah, ada di dalam air guys. Apa ya? Wow, ini ikan pari guys. Keren banget ya. Kayak punya sayap tuh. Keren banget. Ini yang ketiga guys. Kita baru dapat 3, berarti ini yang keempat guys. Nah, mantul. Yuk simpen. Kita berangkat lagi. Pasti banyak yang lain nih guys. Mana ya? Sini ada nggak ya? Oke, nggak ada. Sini kali ya? Di bawah ya nggak ada. Di mana ya? Apa itu? Wah, ini sesuatu yang beda.
Ini kura-kura. Ore, kita dapat kura-kura. Ih, lucu banget ya guys. Tuh, kura-kuranya keren. Dia ada ininya, ada rumahnya. Dia bawa rumah guys. Tuh lihat. Tuh, keren banget. Tuh kan, bener nggak sih? Aku yakin di sini tuh banyak mainan guys. Ini mainan kita yang kelima loh. Wah, seneng banget aku guys. Kita hitung yuk. Dapat berapa mainannya di sini? Adventure kita kali ini sangat menyenangkan. Ayo. Mana? Sini. Sini aja. Siapa tahu dia nggak mau ke ini. Ikan gelembung, ikan gelembung, ikan kembung, ikan fugu, ikan apa Indonesianya gelembung kan, ikan gelembung. Yuk, yuk. Iklan. Nah, ini dia guys, penemuan kita kali ini. Wah, hewannya keren-keren. Kalau hewan laut itu emang keren guys. Kita hitung ya, ada berapa nih? 1, 2, 3, 4, 5 guys. Ih, mantul. Yuk kita lihat ikan apa aja. Yang pertama dari sebelah kiri kita itu ada ikan fugu. Atau ikan gelembung. Dia tadinya kecil guys, bisa jadi gede kalau dia merasa terancam. Langsung jadi gede. Mantul. Ini yang pertama. Yang kedua kita punya apa guys? Ini dia kuda laut. Keteplak. Nah, ini kuda lautnya guys. Aduh, jatuh kudanya. Belum jinak guys. Hehehe. Aduh, ini dia kuda laut. Ini yang kedua. Yuk lanjut kita. Yang ketiga kita punya udang guys. Udang merah. Ini udang merah. Atau lobster. Kalau udang kan dia agak kecil. Kalau ini gede guys. Kalau yang gede namanya lobster. Tapi sejenis udang ya guys ya. Dia punya capit yang hebat. Capitnya gede banget guys. Ih, serem. Ini yang ketiga. Sekarang lanjut yuk. Yang keempat kita punya kura-kura. Wah, keren banget kura-kura. Kura-kura itu biasanya warnanya hijau. Gitu, kayak begini kan warnanya hijau. Dia punya rumah guys. Dia kalau merasa terancam, dia langsung masuk ke rumahnya. Wih, keren banget ya. Ini yang keempat guys. Yang kelima apa nih? Ini dia ikan pari. Ikannya kayak pesawat ya guys. Kayak pesawat tuh. Tuh, kalau ikan pari